salam sobo ani life ani kapan takut te puksong chini tipra tongnai ani tipra sorokno ani kufaru norok tini bebak semono tini thanchani bisingo kaisana sanmong abong kai greater tipralen hake tipralen tini kebango lukrok tipra faisuk paijak khawo tak khama tijak tai tinangno chini busabutuni anda reno manchirna bagai hake ni dino ostiton rong korona bagai tini ni olorai faisuk pakecheng jontor montro sanmongo kai chini kaisana sanmong abong ke greater tipalen tangi male abocheng bebak siwo chin bawas saboni sajon cholitam jeng nayo chini ha chini sasanon bagai jeng tini tirpane kebang lukrok faisok pajak nai chini bobagran tidul mangbai abon bisingo bara phan amo faisok takha kai chini bumi faisok pakya tai oro tong chini sar song chini mla song chini purno chandra sar chini cm borba bebak tini kaisana sanmong abong ke thanchani bisingtei greater tipralen ang banayo bebak borong nai tong tang himale chini tipra hawa jeng beb joto tipra sarok kuno neimaya jeng buri besarok apa nokri meya kai abono tuino sanmong chini alada rajyo alada chini tiprasanino sorkar tiprasanino school college bebak jagona chini tipra sarong chalon nai tangi himale tipra chini tipra sarong ni nor bebak siu abogino jotone hamjakung jotone chubamung jotone naharmung tini faisok pakya kebangmo lukrok chini thinangti chini thinangni chatirongni je laibuma kahamke tonan bagai chini bororokni je manta shoktai abono kahamke manan bagai tini oro jontor montor dile faisok pailesa haike ani khaban takute buksong tei strapson bisingono chini o chobani khorang tisalen thangi tongo jing bobagar na singlajak oro nai tongdi oro nai di chini sengkrang rok creative learning moment san muti kai oro chudu tirpan borok simia oro jara tongnai delibo bor faisok pajak an logi tongo abo chini youth ni dapon bo belakino naikol jak dapon ke saikana de neng mia je naikol itu mani ni sengkra gomno treno boma hai ni experience boma hai ma tong ki sa kurung ka jotno beleno ham experience kha jeng thangai 27 ni salo sing tiprani ya kan lam mani sing ya wo sing 사링이 지 다티 비하면 좀 속변는 꼭 때문에 unfortunately 생 디니 풍니 6:30 생 바이쇼파까지니 델리니 시니 전담원들이 아시는 레일웨이스테이션 바이쇼파까 뭐냐고 이제 가요성을 떠나가 타니까 생 공사는 사보면 야구로 생타보 생 전담원 바이쇼파자 sini je tiprasani yok ni je lama je grata tiprani asam noseng sini India ni central ni minister no eba sini Indian ha salok tone no sing khanaran khoram khanaran ni khoram pisang noi sing kini paisuk pajak sing tiprasi to thamsa ngajak sing thamsa ni bubagaran je naharmung bubagaran je musulman sing success khana ma sing kini paisuk Melakan hambai dadano pini masmo belakna kana kai norno anmo sanang chungo je nogo tongai phono tini phami phono nogo tongti phono subadi nogo tongti phono suri di tangi himalaya suri mongo belakna pham abagai surman bisingo chini buba karno joton chubalai di chon bisingti khandaman bisingti khansamon bisingti chini greater tipoland daktir manna hini khakau abagai joton belakna hambai nai tungni ang haino hai life hainai norba se kringnai kai asmu tabuk
गोबां मीडिया खायसे फायजाक दिनै चिनि त्रिपुरा बरफ सिमिया गोबां हास्टेन बरफ खायसे फायजाक गोबां जानि सानमुं दियै चिनि साफ्रोम बिथिङाव खेंजाकनाय चिनि त्रिपुरा जे सानमुं आबो ग्रेटार त्रिपुरा आबो सानमुंनि जे खरां तिसामुं आबो 23 साफ्रोम बिथिङाव जतन बेलेग हामबाय